into esinobomi ngayo endifundisiweyo namhlanje ukwenza ilizwi. We have life through which doing the word is what I have been taught today. Khange ndive inkosi yamakhosi isixelela intoba sinobomi ngokuthetha izinto ezithethayo. I did not hear my Lord teaching us to have life by speaking the things he's speaking about. Ndive ukuba sinobomi ngokwenza into asixelela yona. I've heard that we have life by doing the things he's telling us. Zininzi izinto esithanda ukuziva. There are many things we like to hear. Zonke ezo zinto asinabomi ngazo. We do not have life through all those things. Zininzi izinto esithi sijongele kawe yasepostile sirhalele ukuzenzela le cawe. There are things we would like to do for this church when we are looking at it. Ezo zinto ngenxa yoba zivela kuthi. Because those things come from us. Asinabomi ngazo. We have no life through them. Ukumahluko phakathi kokusebenzela uThixo. There's a difference between working for God nokusetyenziswa nguThixo and being utilized by God. Now sifakwa endleleni esisayibomini. We are taken into a way that takes us ngoba singasigabisi ngokusebenzela uThixo. By not making us dirty by working for God. Kodwa siganyiswe nguThixo ngokwenza into efunwa nguye. We should pride, God should pride in us by doing what he wants us to do. Imistake esinayo thina bantu uqala kwakum. Our mistake that we have as people starting from me. Sicinga uba sinobomi ngento esizifunayo. We think we have life through the things we want. uThixo akekho concerned ngento esizifunayo. God is not concerned with the things we want. Uconcerned ngezinto esizidingayo. He is concerned with the things we need. And unfortunately asizazi into esizidingayo. We do not know what we need. Into esizaziyo zezi sizirhalelayo. What we know is what we long. Ilist yazo inde esizirhalelayo. We have a long list of things we want. Kuba ayikho kuthi ilist yezinto esizidingayo. For we do not have the list of the things we need. uThixo ungayicela iloto iminyaka yonke. We ask for lotto from God. Ngoba ingxaki yakho imali qha ebomini. For your problem is money. Into oyifunayo iloto. Lotto is what you want. uThixo akunike iloto. And God may give you. Kuba yinto oyifunayo. For it is what you want. Ulibele ukucela into oyidingayo. You have forgotten to ask for what you need. Ayigqiba ukukunika iloto. After he has given you lotto. Athathe nje umphefumlo lo wakaba kuhambe nawe. Takes its soul from you. Awunawukhalaza ukuthi awuyinikwanga into okuyifuna. But akuvela bulumko bowucela into oyidingayo. You don't have the wisdom to ask. noThixo athi masenze ilizwi lakhe. God who says must do his will. Ufuna ukusivulela kwisefu ehlala into esizidingayo hayi esizifunayo. The ATM ayiyonto ifunwa sithi njengoba sikhonza kule is nkonzo. not what we want as worshippers of this church. Yinto edingwa lihlabathi ukuqala apha kuthi. It is what the world needs. NguThixo ongayinika inkululeko ihlabathi ngeke ihlabathi lizinike inkululeko. It is God who may give the world liberty and not. That is why abantu xa becinga ngokuzikhulula. Hence when people think. That's why abantu xa becinga ngokuzikhulula enhluphelweni. Of liberating themselves. Xa befuna ukuzikhulula kwabacinezeleyo. They want to liberate from the one who is persecuting them. Ayikho into abayicingayo bacinga isiphawu. There is nothing else that they think but the battle. Ngoba inkululeko yabantu iza ngee-ideas zabantu, iluhlobo lwabantu, ingeyiyo
of people which are not coming to loo malungelo Christ. anikwa umntu obulele umntu noreyiphileyo afana nalawa lomntu areyithiweyo. The rights which are given for the people who has been raped are exactly the same as those given to the person who has raped. ibhatala kuba yeyabantu ihluthisa ibhatale aba bebekwi-front line bese-exile aba bathi bona bakhatywa ngamabhulu kodwa amahlwempu ayiwaphenduli. Is back and fulfilled the first time by the Afrikaners, but not the poor. Le South Africa uhleli kuyo apha eGoli in particular The South Africa in which you are here in Gauteng, ngenxa yentoba ufumene inkululeko oyifunayo hayi oyidingayo kaThixo. because you attained the liberty you wanted, not that which you needed. noThixo uzivalile izimbiwa silapha eGoli uhleli phezu kwayo kuba zadalwa nguye kodwa awukazidingi usafuna ozifunayo hayi ozidingayo. Themselves, because you want what you wanted, not what you need. As a result ayijustifayeki ukuba kutheni xa abantu abamnyama behleli phezu kobutsheni obuyi-gold, diamond, platinum, manganese, chrome, titanium kodwa kutheni xa betyebe kangaka behlupheka kangaka. It is not justifiable why people who are sitting on the wealth of the natural resources continue to uMasindlovu uthe Apostle Ndlovu said, uMasindlovu Apostle Ndlovu, ukuzalwa kwe-ATM kuko okuyawuzisa i-true liberation to the people of Africa. true liberation to the people of Africa. Uyabona kuze singabi confused. For us not to be confused, Masiyibambe kule ndawo. let us hold it here. Akhona elinye ikholwa elake lakho nelisazobakho There is no existing believer and the one who has yet to exist elake ladibana nento because xa unokudibana noThixo if you may come in his original form enjengoba enjalo in his original form. awunothi nguThixo nokuthi ndidibene nento You won't say it's God, you say I've met with something. wasenzela inceba uThixo God was merciful to us. wabuya wahlala emntwini He came and dwelt in a man. and lo mntu ke ngoku siyambona And we see that man apha kuye kuhleluyise in whom his na father dwelt. akakhoba like lahamba ladibana nento engathi There nguThixo is no believer who has come across something that nathi kasiyikhangeli we are not looking for. asinabathemba lenye into uThixo nawe uhleli emntwini. Here is God in man. Now yintoni esimele uba siyayenza? What is it that we're supposed to do? Ndiyamthanda uIsrayeli I love Israel. uthelele ebusuku enguYakobi When he's asleep as Jacob, but kuba the iphupha lenzeke entloko alikho iphupha lenzeke emqolo. dream happened in the head, not in the Akawukhupha bawo yonke le nto ilapha entloko. dream. It is all in your head. Uthelele Asleep, xa ivuka ekuseni uvuka nephupha I'm woken up with a ebona ileli enyukayo. seeing a lamp. Ndiyaboba yayizinyeku zinyuka zisiya kumposto entloko Ascending, like zinyusa amaripoti. taking reports. Uvuka athi umbonile uThixo He wakes up, athathe ilitye alibeke kule ndawo intloko nemiphupha ilebelele kuyo belilitye kule ndawo bekho intloko. he put a stone on her. Uthi uThixo ndiwam ndizomkhonzela kweli He litye said, I'll worship my God in this stone. leli dwala uphinda athi uYesu ulibona pha uPita. It is the rock that Jesus says he sees. Leli litye futhi lalilandela amaSirayeli The same rock which followed lilitye Jesus. linye eli but in three forms. One rock in different forms. Elo litye libonwe emntwini labekwe emntwini oyintloko yobukhosi. In a human being and placed in a human being. Athi ke masikwenzeni. What he says